Kei te piki te tokomaha o ngā kaimahi tari kāwanatanga e ako ana i te reo Māori. He nui ake te whakapau pūtea a te Minita i ngā take hauora me te Minita i ngā take mātauranga ki ō rāua manatū i tēnei tau kia ako ai ngā kaimahi i te reo me ngā tikanga, i tā rāua i whakapau ai i ngā tau e rua kua hipa nei. Me te aha kei te whai ētahi atu Minita i tā rāua tauira. Anei rā a Eruera Rerekura. Kua piki ake e Te Tāhuhu o te Mātauranga i tā rātou pūtea tuku kia whakaakona te reo Māori ki a rātou kaimahi. Kua piki ake te pūtea tautoko i ā tātou kaimahi e kaingākautia ana ki te reo Māori me ngā tikanga, ki te ao Māori hoki. Ko te wāriu o tērā mahi kia whai wāhi rātou te kōrero ki roto i ngā reo e rua, kia mōhio anō hoki rātou ki ngā tikanga, ngā mahi hoki i roto i ngā ao e rua. I te tau 2014, he 30 mano tāra te pūtea i whakapaua, ā, i tērā tau, i whakapikihia ki te 60 mano tāra i tērā tau. Hei tā Te Rau Kupenga, nā te nui o te hiahia i pērā ai. Āe, ka nui te, te hiahia ki roto i tēnā, i tēnā o ngā, ngā kaimahi kei te piki ake, kei te piki ake. He nui o rātou puta noa, Māori mai, Pākehā mai, nō tāwāhi anō hoki ētahi, e whai ana i te reo, e whai ana i ngā mahi ki roto i te ao Māori. Te āhua nei, kua whai kāinga hou te reo Māori. Tō mātou hiahia ki roto i te Tāhuhu o te Mātauranga, kia whai wāhi tō tātou reo ki roto i te, i te tāhuhu nei. Me te haere mai koe ki roto i tēnei whare, ka kite koe i ngā, ngā reo e rua, ngā tohutohu ki roto i ngā reo e rua. Ko te, te kaupapa o tērā mahi, Kī ana i roto i te reo Pākehā, naturalising tō tātou reo. Haunga te Tāhuhu o te Mātauranga, kua pērā hoki te Manatū Hauora, he 80 mano tāra i whakapaua i tērā tau hei tautoko i te reo Māori, ā, whai atu anō te Manatū Whakahiato Ora, Eruere Rerekura, Te Karere.